tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 10. märtsil. Milline olukord valitseb pealinna haiglates ja kas koroonapatsiente on võimalik veel juurde võtta? Kriisi tõttu on olukord halb paljudes ettevõtetes ja paljudes peredes on üks või isegi mõlemad vanemad töö kaotanud. Kuidas Tallinn hädasolijaid aidata kavatseb? Nendel ja ka helgematel teemadel kohe kõnelemegi. Tallinna haiglates on pea kõik voodikohad täidetud. Jätkuvate suurte haigestumisnumbrite korral võib varsti kannatada ka erakorraline abi. Seal tulevad väga tõsised probleemid, milleks meie ei ole hetkel emotsionaalselt tõenäoliselt valmis. Raskesse seisu sattunud ettevõtetele pakub Tallinn kesklinnas üürivabastust ja mitmeid teisi abimeetmeid, et kriisi üle elada. Seda abi, mida me oleme oodanud eelkõige riigi käest, on olnud ikkagi olematult vähe. Homsest sulgevad koolid oma uksed, kuid jäävad siiski pakkuma lastehoidu väiksematele. Lasteaiad jäävad esialgu avatuks. Meie väga kindel sõnum on, et neljapäeval lasteaiad on jätkuvalt avatud ja on avatud nii kaua, kui Vabariigi valitsuse poolt ei tule teist signaali. Keegi ei peaks enam küll kahtlema koroonaviiruse olemasolus või maskikandmise vajalikkuses. Arstid ja õed on ilma puhkuseta üle aasta ohtliku viirusega võidelnud ja paljusid elusid päästnud. Nüüd aga tuleb meil kõigi lisevõistlusse astuda, et meie meditsiinisüsteem ei kukuks kokku. Me peame püsima võimalusel kodus, vältima kontakte ja kandma maski. Ida-Tallinna keskhaigla ei suuda enam võtta vastu plaanilisi haigeid, kel pole just elulisi näidustusi. Tänase lõuna seisuga on seal koroonaviirusega sees 108 patsienti ja esmaspäeval avatakse neile veel 43 uut voodikohta. See on lagi selliselt, et me suudaksime säilitada samal tasemel erakorralisse arstiabi osutamist oma patsientidele. Järgmised sammud juba tähendavad seda, et me peame kvaliteedisel hakkama järeleandmise tegema. Kas see võib tähendada seda, et erakorraline abi saab siis mingil määral katkestatud? Katkestada seda ei saa, sellepärast, et see on siiski paljudel juhtudel elulistel näidustustel. Kvaliteedi küsimus on, aja küsimus on ja seal tulevad väga tõsised probleemid, milleks meie ei ole hetkel emotsionaalselt tõenäoliselt valmis. Lääne-Tallinna keskhaiglas on tänase lõuna seisuga COVID-i tõttu sees 85 patsienti. Voodihõive on kõrgem kui 90%. Sel ja järgmisel nädalal luuakse sinna haiglasse 33 uut voodikohta COVID-patsientidele. Teoreetiliselt selle haiguse puhul ja pandeemia ja epideemia tingimustes, kui me räägime katastroofis, kõik on võimalik. Täna meie elame olukorras, kus me ootame kahjuks veel haiglaravi vajaduse tõusu lähima vähemalt paari nädala jooksul. Isegi siis, kui need piirangud hakkavad kehtima ja toimivad hästi. Mul on tunne, et ka kriisi minnes me üritame olla väga liberaalne riik. No meie kõige kujukam näide on see, kui valitsus ütleb, et tuleb maski kanda, siis hakatakse rääkima, kas see on ikka õiguslikult õige ja nii edasi. Koronaviirus räsib tugevalt ka ettevõtlust. Homsest on taas kinni kõik kaubanduskeskused, spordiklubid ja lõpetatakse huviharidus ning ka noorematel lastel tuleb võimalusel koju jääda. See viib ettevõtjad väga raskesse olukorda, mida püüab abimeetmetega turgutada Tallinna linn. Tallinna hotellide ja restoranide käibed on viimase aastaga langenud keskmiselt 80%. Eesti hotellide ja restoranide liidu juht Ain Käpp loodab praegu uute piirangute valguses, et vähemalt pooled neist ehk suudavad lõplikuste sulgemist vältida ja kevadel taastuma hakata. See ongi meie sektori suurim mure olnud, et säilitame neid ettevõtteid ja neid inimesi seal ettevõtetes, aga seda abi, mida me oleme oodanud eelkõige riigi käest, on olnud ikkagi olematult vähe. Kõik turismist ja kriisist mõjutatud ettevõtted, mis tegutsevad Tallinnale kuuluvatel kesklinna äripindadel, vabastatakse homsest täielikult üüri maksmisest. Seda esialgu kuni aprilli lõpuni. Kuni aasta lõpuni hakkab linn tasuma ettevõtetele arveid varasemast kiiremini. Linn ise aga ei rakenda viiviseidega leppetrahve ettevõtetele, kel on kriisi tõttu tekkinud probleeme lepingutingimuste täitmisega. Lisaks saavad väike ettevõtted 6000 eurot digivahendite ja tarkvaralitsentside soetamiseks. Minule teada olevalt tänamuses on antud eelhoiatused,
suuremate partiide arvutite tarne on täna kuni 6 kuud. Tänu sellele see meede tundub võibolla algul nagu kummaline, aga tegelikult on see meede väga vajalik. Eks kohalikul omavalitsusel on need võimalused väiksemad, aga see on väga hea näide ja väga hea suhtumine ettevõtlusesse näitamaks, kui oluline on ikkagi tänasel juhul turism ja hotellindus, millele tullakse tegelikult appi. Üürivabastus koos lisatoetusega laieneb linnas ka spordiorganisatsioonidele. Kõik spordiklubid saavad jätkuvalt pearaha toetust 100%-liselt ja samas me vabastame spordiorganisatsioone rendi tasudest. Homsest kehtima hakkavate piirangute kohaselt jäävad distantsõppele kõik koolilapsed ja ka lasteaialapsed soovitatakse koju jätta. Linnapea arutas aga kooli- ja lasteaiajuhtidega plaani, kuidas pakkuda tuge vanematele, kellel pole võimalik igapäevatöö kõrvalt lapsega kodus olla. Tallinna linna kindel sõnum on see, et lasteaiateenuse pakkumine jätkub, kuni Vabariigi valitsuse poolt pole tulnud teistsugust signaali. Lasteaiateenus on vajalik esiliini töötajatele, aga mitte ainult. Me saame aru, et mitte kõik vanemad saavad 2 päeva jooksul muuta enda elukorraldust selleks, et lapsed istuksid kodus. Linnapea lisas, et loomulikult oleks kojujäämine praeguses olukorras kõige parem lahendus nii lastele kui ka laste vanematele, kuid rõhutab, et kõigil pole võimalik seda endale lubada. Vaadates eelmist aastat, siis kui eriolukord välja kuulutati Vabariigis, siis oli meil kohal 10 last, ja need olid kõik eesliini töötajate lapsed, et praegu täpselt arv on väga raske prognoosida. Aga kindlasti on lasteaiateenus kõikidele ikkagi jätkuvalt avatud, et ühtegi last me ukse taha ei jätta. Nii nagu ka eelmise eriolukorra ajal on koolid valmis pakkuma pikkapäevarühma 1. kuni 4. klassi lastele, kelle vanemad ei saa nendega kodus olla. Me oleme siis enda jaoks nagu mõtestanud 2 suunda. Üks on tõesti see, et õpilasele pakkuda siis seda järelevalvet ja järelevalve alda saab siis tegeleda oma õppetööga. Ta osaleb samamoodi õppetöös nagu teised õpilased kodust, aga ta lihtsalt teeb seda koolimajas siis kas õpetaja või koolitöötaja nii-öelda toel ja järelevalvel. Ja teine suund on ikkagi see, et on rida õpilasi, kellel on võibolla vaja ka niisugust täiendavat väikest õpiabi või õpituge. Liiblik ütleb, et erandjuhtumitel sooviks nad ka mõnele vanemale lapsele koolis õppetuge pakkuda, kuid kindlasti ei saa sisse lasta masse. Ta rõhutab, et koolid peavad hetkel olema paindlikud ning valmis pidevalt muutuvateks tingimusteks. Tondirabakandi inimeste igapäevased teekonnad muutuvad vähemalt 1,5 aastaks. Kohalikud on enamasti nõus selle ära kannatama ja leiavad jalutamiseks ning sportimiseks muid kohti. Enamasti on Tondirabakandi inimesed uue pargi pärast elevil ja on valmis selle ehitamise ajaks oma harjumusi muutma. Me nüüd siin mõned päevad ei käinud ja kui täna tulime, siis see aed meid üllatas, et nii kiiresti oli kinni pandud, et meegelt me ei ole kursis, mis täpsemalt hakkab olema. Jah, et tuleb siis minna teisele poole, Kosemetsa poole. Aukolo odnogo jest plošadka detskaja. No ploha. Vabšie, me vse vreme, každe den zes hodim. Придется ходить кругами вокруг домов. Tondiraba pargi põhjapoolne tee ja läänepoolne tee, need jäävad avatuks. Ehk siis inimesed saavad ilusti Paasiku tänavalt siia Tondiraba juurde ja saavad ka Paasiku tänavalt minna Mustakivi tee suunas. Siin pargi lõunapoolses otsas, kus meie oleme, siin pargi tee läheb kinni, aga õnneks Tähesaju tee kaudu võib seda teed tegelikult dubleerida. Park ehitatakse ühe hooga. See tähendab, et ehitatav ala on kinni algusest kuni pargi avamiseni. Esmalt korrastatakse maapinda ja rajatakse vajalik torustik. Seejärel ehitatakse teed ning alles kõige lõpus muud rajatised. Parki jääb alles ka osa nii-öelda metsikust loodusest. Selle järel igat seed on Lasnamäelgi. Mina põrsti see vasmusjääd to, et nii povõrubali stoka zelenava. Čivo nam mišala kamu? Ja vabšie nii põnimaja. Вот видите, да помолчи. Ничего. Свет ее проводил. Он все рассказал, что они посадят очень много других деревьев, которые могут долго расти вот в городских условиях. Mask on esmane vahend, millega kaitsta viiruse eest nii ennast kui teisi. Et tagada maskid ka paljulapselistele peredele ja üksikvanematele, on alustanud kõik Tallinna linnaosad neile sihtrühmadele tasuta maskide jagamist.
Tasuta maskide jagamisega paljulapselistele peredele ja vähekindlustatud üksikvanematele alustati eile Haaberstis ja Mustamäel. Tänasest alates jagavad maske laiali ka ülejäänud kuus linnaosa. Praegu on oluline, et mitte ükski laps ega mitte ükski perekond ei jääks sellepärast näiteks maski kandmata. Tallinna linnal on see võimalus praegu, me pakume seda võimalust. Oleks väga hea, kui elanikkond kiirelt reageerib ja tuleb, võtab need maskid ära. Et tagada hajutatus, on mitmetes linnaosades maskijaotuspunktid jaotatud erinevatesse kohtadesse. Põhja-Tallinnas suisa kolme eri punkti. Pirita linnaosa on aga teinud jõudsalt ettevalmistusi maskide kontaktivabaks jagamiseks. Flyeri peale ootame inimeste enda poolt kirjutatud nime aadressi, mille nad siis annavad linnaosa valitsuse üle. Ja meie siis omal poolt anname pakki, et ükski töötaja inimesega kokku ei puutu, et maskid on pandud spetsiaalselt infoletti nii-öelda väljapoole lauda. Ja inimesed võtavad sealt ise maski ja pärast seda ka lahkuvad nii-öelda oma teekonda jätkama. Linnaosa valitsused on alustanud maskide jagamist ka nendes korteriühistutes, kus koronaviirusesse haigestumine on kõrge. Eelneval kokkuleppel korteriühistuga pannakse kümnekaupa pakendatud maskid majaelanike postkastidesse. Lisaks pakutakse korteriühistutele tasuta vahendeid sissepääsude ja liftide desinfitseerimiseks. Öö ja eelolev päev on veel karged, ent nädala lõpp toob plusskraadid ja libeduse. Ööl vastu homset on pilves selgimistega ilm. Kohati sajab lund. Puhub ida- ja kagutuul 4-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -10 kuni -16 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub kagu- ja lõunatuul 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni -2 kraadi. Ööl vastu reedet pilvisus tiheneb. Lumesadu liigub saartelt mandrile, tuiskab. Puhub kagutuul 7-12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni -3 kraadi. Reede päeval on pilves ilm. Lumesadu läheb üle lörtsiks ja vihmaks, on jäite oht. Tuul pöördub lõunasse ja edelasse, puhudes 5-12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur tõuseb päeva jooksul +1 kuni +4 kraadini. Ööl vastu laupäeva on pilves selgimistega ilm. Mitmel pool sajab vihma ja lörtsi. Puhub edela- ja lõunatuul 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1 kuni +3 kraadi. Laupäeva päeval on pilves selgimistega ilm. Mitmel pool sajab vihma ja lörtsi. Puhub edela- ja lõunatuul 4-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +2 kuni +4 kraadi. Tallinna uudistest tänaseks kõik. Uued teemad on taas teie ees homme õhtul ikka kell 18.45. Aitäh vaatamast, tugevat tervist ja ilusat õhtu jätku!